Lo temps de las cireisas. Emb mon panieron sul braç, me veiquí partida a cireisar dins mon vergièr sus l'arbre prometedor qu'aviái localizat dempuèi la rota. Aqueste cirièr èra vièlh coma un cadastre. Senhorejava peus Apalus, un nom que demorava lo testimòni d'una vinha dispareguda. Del temps del vièlh Pierilha, èran acostumats d'enfruchir lor reng de vinha. D'autres arbres èran venguts li far pària, a l'azard Baltasar, perseguièr, aurinholièr, albricotièr. Çò disián que los arbres albergavan una fauna que se cargava de los desembarrassar deus insèctes desfruchaires. De mai, contribuissián a atemporar lor bocin de tèrra. De 3 grases de mai en ivèrn, de 3 grases de mens en estiu, t'asseguravan sens clucar los uèlhs. Dins la pèira menava raïç priond, çò que plasiá aus lombrics que se multiplicavan e amelioravan la tèrra. Lo tractor encambolaire èra pas enquèra inventat. Vos parli pas de residús de nostalgia, mas de modernitat, que uèi son reconeguts coma practica senada, tot aqueu benefici agronomic, economic e ecologic que los apèlan agroforestariá. Tornem a nòstre cirièr qu'aviá 100 ans de dime. Un de mos grands l'aviá plantat sus un reng de vinha que dona pus de rasim dempuèi de lunas, per çò que an dessocant la vit venguda improductiva. Ne'n restava qu'una polena ont l'èrba del gabar preniá sos aises, tapís argentat ideal per valorizar las orquidèas que mon dròlle preniá garda de copar pas quand passava lo talhaprat. I daissava tanben de rondas flors rojas de cluquet e qu'èra un plaser per l'aucèl de venir visitar lo cirièr. L'arbre centenari començava de mostrar son vielhum. A profièch aviam doas o tres brancas secas per suspendre de babòias virolejantas o tarabastosas per far fugir los mèrles que, d'eus tanben, trevavan l'arbre golardament al mes de junh. Lo jorn que vos parli, las cireisas èran engatjantas, lusentas e rojas que rojas. L'escala m'esperava. Me veiquí lèu dins las brancas cargada que non pus. Las de l'enbàs èran estadas ja desgarnidas per de pilhaires preissats. Lo panieron acrancat per un ès, totjorn a portada de la man dèstra, me tenent a las brancas de la man esquèrra, comencèri la culhida. Tot en d'un còp, una sensacion curiosa me prenguèt. Aviái ja agut l'escasença de ressentir un malaise subte, de m'estavanir, una mena d'escafament, de partir dins lo non-res, çò dison tombar dins las pomas. Mas tombar dins las cireisas, aquò es figa d'un autre panièr. Cabussa que cabussarà, me sentiguèri tombar tot siau, tot siau, e aguèri largament lo temps de sentir que viviái una incongruitat. Al ralentit, me trobèri d'escambalon sul cirèir. Un còp passat l'estabosiment, comprenguèri çò que m'arribava. Lo vièlh aviá escupit sa vita d'un biais cinematografic, jol pè de las fruchas carnudas, de l'escala e de mon pròpri pè. Per me desraïtzar del brancum, l'entrepresa fuèt longa. Graupinhada de pertot, Lei cireisas del pomieron totas escampadas, te prometi que me'n rampelarai del tapis roge qu'aviá temptat de me desrolar mon cirièr en plen festival de Canas. Mas, per malastre, per filmar l'escèna e mon entrobada per sortir d'aquel amolonadís, i aviá degun.